E caso di señor Geerman, segun mi ta un caso, un problema, un asunto di partido por. Pasobra el a wordo engaged, tuma den servicio door di, por ehempel, Otmar Oduber y el a continua bou di Marisol Lopez Tromp. Dus mi ta kere ta nan por duna bo mas informacion di esaki pa cuminsa. Pa loke ta ami, mi ta bisa bo esaki. Tur hende cu ta traha na mi ministerio, sea m'a tuma over of no, tur ta traha of a traha. No tin ningun hende na mi ministerio cu no ta traha. Ora m'a tuma e ministerio over di señora Lopez Tromp, ora e no kier a papia mas, ora cu tawata tin conflicto cu Parlamento, ora cu m'a yam'é 3 dia largo pa nos papia y e ta ignora y nos a kit'é for di trabou, mi a tuma parti di e ministerio over. Tur hende cu a keda cu mi, pasobra no ta tur a keda cu mi, ta algun cu nos mester a laga bay, tur cu a keda cu mi a traha. Señor Hans Geerman a traha pa mi den Comision di Inclusion, un persona hopi dedica riba e tereno aki, cu a logra cosnan hopi importante. Pues ami ta kere den e caso aki lo mi recomenda bo uno. Bo tin cu puntra señor Otmar Oduber over di dje, como el a duna su comentario caba, y bo tin cu puntra señora Lopez Tromp di con e tabata tin e ambtenaarnan riba su payroll. No a pidi nan pa bin traha y no haci nada about it. Ami, tur hende cu mi ta paga, ta traha. Ami no tin spookambtenaren. Tur ta traha.